Plaska, plaska, skądże буде plaska? Plaska, skądże буде plaska? Plaska, skądże буде plaska? Skądże буде plaska? Plaska, skądże буде plaska? Plaska, skądże буде plaska? Plaska, skądże буде plaska? Skądże буде plaska? Plaska, skądże буде plaska? Plaska, skądże bude plaska? Plaska, skądże bude plaska? Skądże bude plaska? Plaska, skądże bude plaska? Plaska, skądże bude plaska? Plaska, skądże bude plaska?